Sin, com certeza, Prezidente iha Prezidénsia da Repúblika sei halo posibilidade tomak atu fasilita, inklui fasilita ba prosesu tomak ba Parlamentu Nasionál para atu bele autoriza Prezidente da Repúblika ba partisipa funerál, serimónia funerál iha Vatikanu. Prezidente deside ona atu partisipa iha serimónia funerál iha Vatikanu. Daudaun ne'e Prezidente nia pozisaun iha ne'ebé, tuir oráriu katak serimónia fúnebre sei hala'o iha semana? Sin, iha hela Bulgária, duké mai fali Timor-Leste, di'ak liu arranka direta ba iha Vatikanu. Karik Parlamentu hetan ona informasaun atu autoriza ba viajen ida-ne'e? Ami seidauk halo prosesu ba ida. Halo prosesu para Parlamentu autoriza? Sin. Sin. Ami sei hein instrusaun husi Prezidente da Repúblika nian, ami labele adianta buat ida tanba seidauk iha instrusaun husi Prezidente da Repúblika. Karik husi Palásiu Prezidente koordena ho Prezidente para órgaun soberanu Parlamentu Nasionál? Prezidénsia, Gabinete Prezidente da Repúblika nian, normalmente tenke ami bazeia ba instrusaun Prezidente da Repúblika nian, ami sei halo prosesu. Karik Prezidente fó ona instrusaun ba? Seidauk.